Lasonsi ilitum atum than lo kaya lo. Respected CM. Ilitum asong a-leader atum keklem mesen neli matha ke itum non Karbi akhei atum kachinghon non ta non ta dolang. Ajat asong punoi nang hedi, belele asong punoi kachinghon atum dolang lasi. Itum asong japo atum pini KFC along damlo lapen puja holor bo ko biloni ta buji pi laso puja holor ke laso ketar ajoine alangtum non pangtheklo la ketar pangtheklo lasi cheplok toilo non. Mesen alam lake alangtum keklem ta. Song ajat pudun Karbi Anglong dopik, ako do nanglang song ke lasi neli pu ke anke ajakong dopo lapen kenangji ahut abang chedan nangpo laso alam. Lasi alangtum non hedi, alangtum non ke post pot pacheplok toilo lapen mepar alam lo. Neli theklong mane ingsampiklo. Lasi anuttin asong na asong do ta theklo se ke alangroi kachekok adim ke inutvet ning lasi. Non itum asong non klem name alangtum mesenlo, neli ahin pen chorolo alangtum, alangli ke Tisso Sangho, alangli ta keklem dam mesen, lasi alangli ke post pot neli chorolo alangliphan, non alangtum pacheplok toilo, cheplok ple bade lake adukan name kangkirpo itum. Jo la-an lo ya. Lasi, nangke choro nang alangliphan ta, lasi lason athak, itum edong rok bang aso atum nangkelang rok ke di, itum chechak nangne. Lasi alangli non ke post pot hedi, alam cheplok po non, lapen alangtum ke koson po bang alam bang pine ke dak solile pusi alangtum ningjelo, ahoklo, soli nangnelo, la Karbi alam do, English do, lapen Bengali do, seta akaprek alam pen kaningje itum bujije alam etor. Ne methang lo bujije so alam ke pi puja holor lo ne, KFC along ke prabot. Along, ilitum aphan Bengali homaj atum ta nangkelang rep, nangkelang rep, asonsi ilitum atum than lo kaya lo, respected CM aphan ta pasun kita dun, padukok ta un, pusi alanglitum kaningje lapen ke, itum Karbi aphan nangtum ahem ahem kedam, konat odhikar do pusi, lahai dam ta kaningje tu.